Вчера у Шидзе отримана схадзка Општинскей ради. Члени ради оценєли же тогорочни општински буджет 1 милиярда и 30 милиони динари нє будзе витворени. Реално по конєц рока зоз 30 милиони динари кредиту општина Шид реализує шицкого 980 милиони динари. Зоз тим за 2014. рок нови проєктовани буджет виноши 1 милиярду и 70 милиони динари. Понеже зоз висшого уровня держави општини Шид за нови проєкти за 2014. рок обецане 250 милиони динари. Медзи проєктами, як гуторене, то и вибудов водоводох у пейц фрушкогорских валалох, медзи хторима и Бикич. Тота тематика пред одборнїками општини Шид будзе на дньовим шоре скупштини 17. децембра. А з нагоди Медзинародного дня людских правох нєшка вечар у Городскей библиотеки Симеон Пищевиц будзе отворена вистава фотоґрафийох пошвецена правом женом под назву Гранїца.